Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Satra 19 februari dorosei kondre afersi ministri fu Saudi Arabia, Abdel bin Ahmed Al Jubeir, fisiti Sranan fu kruderi afersi di musu opo bisnis, kulturu nanga tratra afersi ini den tu kondre Sranan nanga Saudi Arabia. Na bisnis lounge fu YAP na Zanderij ministri Adel Al Jubeir seki anu fu kon sabi fesi nanga fasi nanga ministri Albert Ramdin fu Bebes nanga ministri Armand Achaibersing fu Moni Afersi. Regionale Ontwikkeling en Sport Ministeria opo kondre ministeria nanga sport a wiki di psa hori wan 3 dei langa seminar fu pusu a doro opo wan nyun pasi di kari lerende organisatie, sobun wan orga pe leri no e kaba. Den training ben hori na anu fu bradi ede krasanu Humphrey Band di abi bigi nen nanga ondrofeni ini den prenspari wroko fu tiri a wansi kenki denki fu sma fu wroko nanga libi makandra kan de moro prisiri, moro srefi, moro harigrati. Outbreak Management Team fu tapu COVID pingi granlanti taki den abi na bribi soleki fa den si dan bigin fu munde 21 fu februari lockdown no abi fu de moro. A so gesonte afersi ministri Amar Ramadin broko a nyunsu gi kondre nanga pipel. Moro srefi skoro libi e go doro baka leki fa gwenti ben de, blaka koto kowde na ati-oso e puru. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.